Үтүө күн буолуохтун эһиги аһаҕастык диэн подкаст биэrini көрөҕүт. Дьон өйдөспөтүттэн сылтаан мөккүөр тахсан этиһиигэ, иирсиигэ, улахан айдааҥҥа тиэрдиэн сөп. Оттон маны маннык тахсыбатын туһугар тугу гыныахтаахпытый? Бүгүн бу туһунан кэпсэтэбит. Оттон биир студиябытыгар кэллэ историческай билим кандидата, Саха сирин медиация киинин медиатора, доцент Екатерина Корнилова. Түкүн. Үтүө күн. Оттон дьэ бу интэриэһинэй баҕайы идэ баар эбит дии, медиатор диэн. Дьэ бу кимий, бу биһиэхэ олох саҥа идэ, профессия булар булаҕа дии. Ону бастаан те көрөөччүлэргэ быһааран биэрэх. Бу медиатор диэн кимий, оннуттан медиация киинэ баар эбит өссө хахайрыгар. Оннук. Те мин бу бастаан юрист буоларым быһыытынан хокуонун этиэм. Туохха от ыйын хүрбэһиттэ күнүгэр өссө 2010 сыллаахха 193 федеральный хокуон киирбитэ. Биһи кылгатан законы медиации диибит. А так били толору хокуона туох диэн федеральный закон об альтернативной процедуре урегулирования споров с участием посредника, скобка эгер процедуре медиации диэн. Дигинэн он сыллаахха тан бу первый холбур тохсунньу бастакы күнүттэн уже үлэлээн киирэн барбыт 2011 сылтан. Ол гынан баран тан бу хакаһыригэр кииннэммит медиация сыантара 2010 сыллаах официальная регистрациянан 19 сыллаахтан үлэлии турар. В основном граннарга олоробут. Хетте президент гранын ылбыппыт уонна икки республика гранын киэнэн итиннэ кынамы биле просветительская сырдатар биллэрэр идэни отон үлэни бэйэбит кыахпытынан ыыта сылдьабыт. Оннук аһантан бу кидьик бу хаҥа профессия көрүҥэ туохха атлас новых профессий хаҥа профессиялар атластарыгар онно реестргэ киирэн турар медиатор диэн. Бу медиатор диэн икки өттүттэн икки өрүт диэн буолар буоллаҕа икки өрүт көҥүл холобур добровольно бэйэлэрэ бу манныкка хуттастахпытына буоллаҕына суукка уһун киэҥ буолуо балтараа сылы быһа өссө уһун буолуо адвокакка төрүөххэ наада государственная пошлина төрүөххэ наада тем более билигин государственная пошлина олус улаханнык үрдээн турар уонна үрдээри да турар холобур урут арахсыыга алта мөһөөгө буоллаҕына билигин 5 тыһыынча буолар инньэ гынан бу кинилэр икки өрүттэр бу эйдэмнээхтик переговор остуолугар олорон быһаасыахха медиатор диэн баар эбит. Онно барыахха тоҕо бу биһиэхэ ис турукпутугар, уйулҕабытыгар охсуулаах буолуоҕа уонна медиациянан кэллэхтэринэ били кэлиҥҥи да өттүгэр били последствиятыгар онно эмиэ туохтаах туһалаах, көдьүүстээх буолар. Холобур, сууттан үксүн чаастатык буоларын курдук недовольнай такыахтарын сөп. Холобур, хоппут даҕаны өрүт недовольнай буолар холобурдара баар. Онтон медиация холобур анал үөрэхтээх профессиональнай медиатор көмөтүнэн кинилэр икки өттүнэн били интэриэстэрин учуоттаан, потребностарын учуоттаан икки өттүнэн холобур барыстаах, икки өттүнэн вин-вин диибит выигрышный тахсыахтарын сөп. Табыгастаах. Икки өттүгэр табыгастаах буолуохтаах. Биһи холобур символбыт апельсин, аан дойду международнай холобур медиатордар символбыт. Тоҕо апельсин диир буоллахха, холобур историята маннык икки уолаттар апельсины былдьаспыттар. Ону ийэлэрэ туох ааттаах бу айдаарыстыгыт диэн апельсин туһуттан дьэ манна дьэ охсуһан айдаарсан бардыгыт диэн баран аҥардаан кэбиһэр. Ол аҥардаабытын түмүгэр бу икки оҕо недовольнай хаалаллар. Тоҕо? Тоҕо диэтэххэ, биирэ, оказывается, кини бу потребноһа диэн биир толору стакан тугу суогу ылан жар били утаппытын ханнарыан баҕарбыт. Онтон биирэ буоллаҕына сыадыратыгар эрэ наадыйар эбит. Кини апельсин амтаннаах туох пирог оҥоруон баҕарбыт. Ону бу аҥаардаабытын түмүгэр бу оҕо буоллаҕына суок стакан аҥаарын эрэлэр, онон били утаҕын ханнарбат. Диэн кини потребноһа дьиҥнэ утаҕын ханнараары толору ыстакааны ылыан баҕардаҕа дии. Ата биир өттө буоллаҕына пирог оҥорбута амтана биллибэт буолар. Онон икки икки недовольнай хаалаллар. Бу аҥаардаабытын түмүгэр. Оттон холобур бу маннык медиация били кистэлэҥэ, медиация суолтата туохханый? Медиацияҕа кэллэхтэринэ кинилэр медиатор көмөтүнэн ис холобур интэриэстэрин, ис потребностарын учуоттаан Аха. Кини бу киһи холобур тугун мээкэтин ылыа этэ иһин, бу киһи буолар апельсин таһын оҕолуо этэ. Оччоҕо иккиэн холобур довольнай таххаллар. Хитинникке холобур кэпсэтиһии быһыытынан. Э, оттон итиэтин аһардын үөрэхтээх буолуохтаах диэн. Медиатор үөрэхтээх диэн туох үөрэхтээх буолуохтааҕый? Холобур Хин биир суу тигин этиһии өттүө тахсар буоллаах тыл тылга киирсиини тахсар буола биллэн турар юридическай үөрэх наада буолла да. Итини ини боппуруоһа чаастатык биэрэллэр. Холобур, бу ити федеральнай үөһэ эппит федеральнай сокуоммунан ким үрдүк үөрэхтээх ол медиатор буолуон эбии үөрэнэр. Холобур, мен Всероссийскай государственнай юстиция университетын бүтэрбитим. Онно специально үөрэнэн били удостоверение диплом ылаллар. Ханнык баара үрдүк үөрэхтээх диэн бу сокуонунан. Онтон холобур бу мөккүөргэ, иирсээҥҥэ бу кэлэллэригэр холобур араас дьыала буолуом сөп буоллаҕа дии. Холобур трудовой да буолуон сөп. Бу холобур оскуолаҕа школьнай медиациянан да буолуон сөп, бизнес медиациянан да кэлиэхтэрин сөп, эбэтэр банковскай медиацияна, спорка, медицина, ханна сыһыан баар, ханна конфликт, ханна өйдөспөт түгэн, иирсээн, мөккүөр таххыбытыгар онон. Ол иһин холобур бу ордук медиация хайдыбыт кииннэрэ Москваҕа, Петербурга, Новосибирскайга, Иркутскайга, Екатеринбурга, Пермьга итиннэ улахан кииннээхтэр. Олорго холобур араас үөрэхтээхтэр, аны холобур дьэ холобур историк туу историк үөрэхтээх холобур медиаторга кэлэр буоллахтарына историгын холобур ол банковскай тонкостары билимиэн сөп буоллаҕа дии. Ол иһин ко-медиация диэн буолуон сөп. Холобур аттыгар ол именно финансист, экономист үөрэхтээх эбэтэр ханна эрэ ветеринарнай дьыаланнан ол иирсээн мөккүөр таххыбыт буоллаҕына холобур ветеринар үөрэхтээх медиатор эбэтэр оскуола киэнэ буола педагог үөрэхтээх итигирдик комедиация буолуон сөп. Оннатон медиаторың обязательно конфликтолог, психолог диэн буолбатах, ханнык баҕарар үрдүк үөрэхтээх идэлээх киһи эбии үөрэнэн медиатор буолуон сөп. Окунан баран бу идэ туох көрүҥ то ордук юрист буоллаҕына ордук үчүгэй, психолог, конфликтолог эҥин буоллаҕына ордук үчүгэй буолуон сөп. Биһиэхэ оннук итинник үөрэхтээх медиатордардаахпыт кииммитигэр. Вот. Аны принциптарын кэпсиир буоллахха, бу сокуонунан кини добровольнай, добровольно кэлэллэр. Холобур, суукка биир өрүт хайыбылыанньа хоруйар, ол иһин били биир өрүтэ били күһэлэҥ быһыытынан кэлэр буоллаҕа дии. Онтон медиацияҕа именно принципе добровольно сөбүлэһэн кэлиэхтээхтэр. Ити биир принципэ. Уонна суукка холобур сууту судьуйаны аныыллар. Онтон медиаторы талар. Хеп кини онлайн холобур ол Москва дуу, Петербург дуу, Новосибирскай дуу медиатордарын нөҥүө боппуруоһун быһааттарыан сөп. Обязательно хакарин киэнэ диэн буолбатах. Онлайн киирэн, аны челночнай диэн баар. Холобур бу икки улахан мөккүөргэ иирсээҥҥэ киирбит дьоннор сорохтор олох бэйэ-бэйэлэрин көрсүөхтэрин да баҕарбат буолаллар. Окунан баран иһин биир холобур улахан бизнестээх буолуохтарын сөп или ханнык эрэ маннык финансовай кредитнай, ипотечнай эҥин иһин биир туохха эбэһээтистибэлээх буоланнар иһин биир холор быһаасарга көһөллөллөр. Окуна ба көһүөхтэрин баҕарбаттар манныкка били челночнай медиация көрүҥүн туттуохха сөп. Ити дьиэ кэргэн арахсыытыгар игин арахсыытыгар иҥин итиннэ ордук ордук сытыы буолар. Аны буоллаҕына туох конфиденциальнай холобур бу медиация нөҥүө быһаарсыбыттара диэн медиатор суукка баран холобур туох свидетель буолбат полицияҕа даҕаны суукка даҕаны уонна иһитиннэрэр биллэрэр компанияларга СМИ-гэ ханна даҕаны не просвечивается бэйэлэрэ кэлэннэр конфиденциально быһаарыныы ылаллар. Туох кэпсэтии быһыытынан, холобур, медиаторын туох худьуйа буолбатах, медиатор быһаарыы ылыммат, медиатор туспа техниканнан, ньыманнан үлэлиир, уонна бу дьонуҥ бэйэлэрэ ол быһаарыыны ылыналларын. Бэйэлэрэ быһаарыыны ылыммыт буоллахтарына, холобур, ордук көдьүүстээх буолар бу толорулларыгар. Статистика көрдөрүнүнэн, холобур, 69 бырыһыана туолар. Холобур, ол гынан ба панацея буолбатах, хин биир суут нөҥүө быһаасаллар, хин биир оннукка бараллар. Онтон холобур хуут буола турар кэмигэр били суут решениета тахха илигинэн холобур чэ ол чэ арахсыыга чэ холобур буоллаҕына бу оҕолоро ханна хайа, хайа бу эбэтигэр, эһэтигэр хаҥа дьылга ханнык оскуолаҕа, ханнык дьыссаака, ханнык таҥаһы кэтэрэ, каникулга хайын, хааскы каникулга, кыһыҥҥы каникулга ханна барарын иҥин били быһаасыларыгар холобур суутуҥ бу дьыала медиабельнай диэтэҕинэ кини эркин дуйдуур бырааптаах. Уонна медиаторга ыыттаҕына 60 хонугу биэрэллэр. Бу медиация нөҥүө онтон арай быһаарсан кэбиспит буоллахтарына, хуутуҥ мировой курдук көрдөрөр. Онтон атак бile срогунан 180 хонук. Ону холобур уһун баҕайы хылы-хыллаан буолбатах. Хорох дьоннор, гражданнар холобур наследственин туһуттан ас сылы быһа кыайан бile имнэрим дьиҥнэрин булсубакка быһаасыбакка сылдьар буолаллар. Манныкка холобур кэллэхтэринэ хороҕор даже чаас аҥаарын быһыт чаас аҥаарын иһигэр хороҕор биир чаас балтараа чаас дьоно ол процедура буоларыгар медиатор ыйытар төһө бириэмэлээххитий диэн төһө кэмигэр эбэтэр биир процедураҕа хатамматаҕына кинилэргэ удобнай кэмҥэ ханнык баҕарар кэмҥэ холобур көһөрөн биэриэхтэрин сөп. Ону били медиация ол иннигэр консультациялыыр. Онно холобур оҕолорун дьэ ол медиативное соглашение баттаһыахтарын сөп. Медиация процедуратын түмүгүнэн онно хороҕор дьэ биоһонаҕыс пууннаах буолар. Дьэ ханна барара, ханнык эбэтигэр, ханнык бырааһынньыкка диэн ону барытын холобур онно оговаривают. Аны медиацияң мобильнай баҕайы. Устно да буолуон сөп, Письменно медиативное соглашение нотариус нөҥүө холобур удостоверие гыннахтарына согласно федеральному закону об исполнительном производстве обязательно для выполнения лист пола түһэр. Итигирдик. Окуон өттүнэн кыахтаах булаа ди. Кыаҕара түһэр. Окуон өттүнэн кыаҕара түһэр. Эбэтэр оннук да кыммакка бile гарантияларын иҥэн хуруйсаннар сроктарын суруйсаннар бэйэ-бэйэлэрин ыккардыларыгар да түһэрсиэхтэрин. Холобур мин сөбүлэһэбин бытта эһини кытта үлэлиэхпин баҕарабын буоллаҕа. Онтон биир өттүм буоллаҕына били хайдах эрэ улачча баҕарбат курдук. Ону эһиги тиийэҥҥит холобур эһиги ыҥыраҥҥыт кинини кытта туспа да кэпсэтиэххитин сөп буоллаҕа. Сөп, консультация биэрэбит. Онно сөбүлэһэр буоллаҕына кэлэр. Туох биһиэхэ холобур миэхэ холобур часто баҕайтык ити били иэс ылсаллар. Биир мөлүйүөнү эбэтэр ханна эрэ дэриэбинэҕэ холобур дьиэтин уотун атыылаан баран куоракка көһөр. Онно холобур массыыната, матасыыкыла уонна гараһа хаалан хаалар. Ону били соседтарын кытта холобур отуттан тахха түөрт биэс сыл бииргэ олорбут олох бу ыаллыы дьонноро буоллаҕа дии. Онно чэ атыылыыллар, онно ынараа киһитэ кыратык хаччыта тиийбэт, условно 150 тыһыынча тиийбэтэх буоллун. Аны бэйэ-бэйэбитин эммин дэсиһэн ыал бу олорон кэлбит дьоннорбут онон отон төлүөм буоллаҕа дии мен сотору кредитин ылаары сылдьабын деген диир окунан баранча биир сыл икки сыл үс сыл төлөөбөт туохтар списка да туох да суох бу манныктар эҥин кэлээхтэрин сөп Тоҕо диэтэххэ, хуттастахтарына иһин биир хотторор бу ханна даҕаны ол кини биэрбитин туһунан докумуон кумаахы дакаастабыл суох буоллаҕына. Онтон ыраах иһин холобур били иһин хуобаһа онньуур буоллаҕа дии иэстээҕин билэр. Онно ол медиация кэлэн обязательно билигин остуолга 100 тыһыынчаны ууран диэн буолбатах. Бээллэрэ хайдах кэпсэтэ иһиллэриттэн, ону били медиаторын хайыһыннаран, таһааран, интэриэстэрин билэн, учуоттаан, эти мимикаларын, жестарын хайдах туттан олорон ити барыта ону этэ олорор. Онон итиннэ элбэх холобур туохха хүгэ-хигэнэн быһаарыы оҥорон оннук хайыһыннаран биэрэр. Инньэ гынан холобурча условно ол ынараа киһи гарааһыгар били норуокка уазик буханка дииллэр. Оннук массыыната турар. Хас да сыл турар, ким даҕаны кини атын массыыналардаах туттубат. Ол массыынатын холобур иэһин хуотугар холобур арендатын хаччытын төлөппөккө бу дьоннорун куоракка маҕаһыыннаахтар уонна ол дэриэбинэҕэ маҕаһыыннаахтарына били төттөрү-таары тааҕастарын таһалларыгар эҥин ол ол суотугар холбур 150 тыһыынчаларын хуотугар бу массыынаны эн ыл уонна сүүрт диэн хөп. Итинник хайдах баҕарар били бэйэ-бэйэлэрин кэрэхсэбиллэрин, интэриэстэрин, потребностарын учуоттааннар быһаарыыларга тиэрдэр оннук ньыманы бэйэтэ оннук үлэлиир ньымалаах, үөрэхтээх анал профессиональнай медиатордар диэн. Ол туспа эмиэ үөрэх барар булаан. Үөрэх баран аха. Ата мен эти Всероссийский государственный университет университет юстиции бүтэрбитим. Аны боллаҕына туох диэн холобур сахаларга эҥин этномедиация диэн баар. Онно холобур бу медиатор профессиональный медиаторга үрдүк үөрэхтээх, уонна хүрбэ биэһин туолбут уонна сууттамматах, суукка ириллибэтэ сылдьыбатах гражданнар диэн. Окуна баран непрофессиональный диэн эмиэ көрөр бу федеральный сокуон. Онно 18 туолбут уонна хуттана сылдьыбатах киһи бу анал үөрэҕэ барбатах да киһи медиатордыан сөп диэн. Только кини били суукка холобур киирэн олорбот случайдар эмиэ бааллар. Былыр-былыргаттан оттоннон хахаларга бар дети ханнык баҕарар нэһилиэккэ эҥин оройуоҥҥа улууска аптарытыаттаах, репутациялаах дьоннор убаастанар, ытыктанар эҥин дьоннор бааллар бу. Былыр оннотон былыр-былыргаттан онно тиийэн оннук быһааттараллар. Хогурдук ол киһин холобур непрофессиональный медиатор ролун толоруон сөп. Дигирдик. Ото төһөлбөх медиатор бар холобур Сахабыт сиригэр. Сахабыт сиригэр дьиҥ бар буолан эрэрий. Дьигинэн бу биһиги Хотугулуу университетпытыгар үөрэммиттэрэ элбэхтик үөрэммиттэрэ, курстар бааллар. Аны туран сайтаахпыт, онно киирэн көрүөхтэрин сөп медиатордарбытын. А так билигин дьиҥ холобур үлэлии сылдьааччылар үспүт-түөппүт диэххэ сөп. Аны буоллаҕына билигин туох буолаары турар? Министерство юстиции Российской Федерации сокуон бырайыага оҥорон Государственнай Думаҕа киллэрдэ. Били ити инник эттим дии добровольнай диэн бэйэтэ көҥүл өттүнэн кэлиэхтээхтэр диэн эмиэ вопрос биэрдим. Итиннэ сиэттэрин этэр буоллахха, холобур арахсыы элбэҕэ эбит. Ол иһин ити хаҥа сокуон баҕар киирдэҕинэ көрүллэн оччоҕо арахсар түгэннэригэр 16-тыгар дылы хаастаах оҕолоох буоллахтарына, бу бастаан сразу хукка тута барбакка, бу медиация нөҥүө через службу медиация ааһыахтаахтар диэн ол хокуон киирдэҕинэ ол хокуон киирдэҕинэ оннук обязательнай буолаары турар. Ол иһин биллэн турар элбэх медиатор наада. Аны буоллаҕына биһиги бу соторутааҕыта иллэрээ күн Ил Түмэммитигэр итинник вопрос көтөҕүллэр бу медиация востребованнай актуальнайын быһыытынан бу оннук буолан иһэрин быһыытынан төгүрүк остуол буолла. Онно биһи эмиэ ити киллэрдибит. Бу холобур араас трудовой ити типовой договордарга, банкини усанан договордарга, гражданско-правовой хабааннаахтарга Онно туохтуохха медиативнай оговорка киллэрэн биэриэххэ наада диэн пуун. Холобур, бу мөккүөр буолар түгэнигэр, трудовой мөккүөр холобурга, оччоҕо сразу тута суукка барбакка бастаан через службу медиации, через процедуру медиации быһаасабыт диэн оннук оговорка киллэттэриэххэ наада диэн это этии киллэрдибит, итини эмиэ токуйдуохха наада диэн, токуйга сылдьыан наада диэн. Онтон бу медиацияҕа биһи дьиҥ теоретическай консультирующий холобур үөрэхпит тэрилтэтинэн бу Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет психология института буолар уонна Московскай государственный психолого-педагогический университет бу школьная медиациябытынан кинилэр кытта алтыһабыт. Аны туран биһиги били биллэр-көстөр улахан учуонайбыт философия билимин доктора, профессор Виктор Данилович Михайлов баар этэ дии. Кини улахан концепциялаах этэ. Концепция согласия диэн. Итини биһиги сигэнэммит медиатордар улахан конференция тэрийэ дьыппыт эмиэ биир бу фонд президентских грантов ылбыт граммытынан эдэр ыччакка учимся договариваться диэн били гран ылбыппыт ити теманнан аха студенческай эдэр ыччаттарганан эдэр ыччат тылыгар ити буолах ол онно конференция республика таһымнаах ыытан турабыт. Ити Виктор Данилович философиятын философия согласия диэн концепциятыгар олоҕуран туох диэн переговоры и культура согласия двоеточие история современности диэн ааттаах. Вот. Аты этэн аһардын ди. Холобур медиатор, олата медиаторга үөрэнэргэ эйиэхэ психологическай ньымалары эмиэ үөрэтэллэр буолар. Үөрэтэллэр. Холобур бу мин хайдах туттан олорбуттан, хайдах туруктаах эйэҕэ кэлбиппиттэн, баар кыыра дьонум буолуо, баар туора испэр сөбүлэспэт санаалааҕым буолуо, вот да бу төһө даҕаны арахсаһа дьэр киһи онно кэлэн арас хастайанньалаах туруктаах киһи кэлэр буолла. Араас туруктаах киһи кэлэр. Эһи көрөҕүт, көрөҕү туттарыттан хаптарыттан билэр буолаххыт ти. Оннук үөрэтэллэр. Анаан Аны буоллаҕына итиннэ даҕатан этэр буоллахха, холобур, үрдүк үөрэхтээх буолуохтаах диэн. Үрдүк үөрэххэ били психология курсун дисциплинатын барааһаллар дии через общественно-гуманитарнай кафедраҕаларга бараларыгар психология дисциплината баар. Ол кэлэллэригэр холобур киджик эн ити эппитин курдук тыҥаан-тыҥаан аҕай кэлиэхтэрин особенно семейнай медиацияҕа. Онно кинилэр инники то консультация биэрэбит иккиэннэрин кытта өрүттэри кытта тус-туһунан бииргэ даҕаны онтон холобур правила этикета баттаһаллар. Ону остуолга сытар билсэллэр уонна баттыыллар. Онно кинилэр уонна этиэхтээхтэр, то медиатор ыйытар. Туох диэн бу правила этикета тутуһаҕын диэн. Ону чэ баҕар тутуһуом, тутуһарым буолуо, тутуһар инибин, эҥин диэн буолуохтаах, тутуһабын диэн. Оны илии баттыыр. Онтон холобур дьэ били уннан этиһэн охсуһан арай турдахтарына холобур хэр бириэн сөп Өтө худьуйа эти биэрэрин курдук. Онтон холобур өскөтүн бу медиация принциба диэн туох медиатор эмиэ добровольно медиатор талар буолуохтара дии. Ону медиатор хөбүлэһимиэн да сөп. Холобур бу дьыалаҕа хөбүлэһиэн да сөп. Добровольно ситиннэ принцип үлэлиир. Аны туран ба равноправие. Холобур кэлэн баран өскөтүн медиатор иһигэр ханаатаҕына по внутреннему убеждению холобур бу дьоннор бу манна бэйэ-бэйэлэрин дьэ бырааптарын хачайдаһа бэйэ-бэйэлэрин кытта өссө эбии эскалациялыы дьэ отношения выясняйды кэлбиттэр дии санаатаҕына договорись гыммакка бу биир холобур уопсай быһаарыныы ылыныыга оҕолорун туһугар дьиэ кэргэнин дьонун-сэргэтин туһунан туһугар ыла кэлбэтэхтэрин биллэҕинэ без объяснений причин туран баран хаалыан сөп. Оччотугар холобур кинилэр төлөөбүт харчылара таах хаалан хаалар курдук буоллаҕа дии. Процедура медиация кыайан буолбат. Итинник эмиэ баар, онон дьоннор ол төлөөн кэлэн олорор буол биллэн турар ол холобур үлүгэр элбэх сумма буолбатах, хайдах эмиэ договорись гыналларыттан. Аны буола иккиэн тэҥинэн Сөбүлэһии түҥүнэн түмүгүнэн быһыытынан холобур олох туох даҕаны били пенсионердар туох даҕаны үбэ-харчыта суох дьоннор буоллахтарына холобур эмиэ ол медиатор кытта кэпсэтиһии быһыытынан барытта кэпсэтиһии быһыытынан барар тилэри хаҕаланыаҕыттан бүтүөр дылы. Бачча буолуохтаах диэн тариф суохта. Оннук хороҕор буоллаҕына холобур туохтар улахан элбэх состояниелаах, үптээх-харчылаах холобур бизнес медиация буолар буоллаҕына кинилэргэ бизнес медиацияҕа бу урбаанньыктарга киниэхэ бириэмэ бириэмэ ордук сыаналаах бириэмэни экономиялары кэлэллэр Уонна буоллаҕына үптэригэр хаччыларыгар ыйын холобур ол ити госпошлина үрдээбитинэн холор медиаторга төлүүр, адвокакка эҥин төлүүрдээҕэр суумматынан кыра буолар. Аны медиация нөҥүө быһасыып буолахтарына били ол госпошлина хороҕун государство үксүн төттөрү төннөрөр. Оннук быһасыып буоллахтарына. Вот итигирдик. Ото ханнык холобурдар холобур бааллары эһиэхэ хас холобур те дьиэ кэргэн өттүгэр ылан хас биир холобуру итиэтэн аһардын холобур икки ыаллыылар бэйэлэрин аннык өйдөспөт түгэннэртэн тахсыбыт диэн онтон холобур дьиэ кэргэҥҥэ хайдаҕый? Дьиэ кэргэҥҥэ оо ити хаамай холобур бу иирбэлээх паарбалаах бас билиинигин үллэстэр ыарахан үллэстэргэҥин итиннэ холобур дьигин хороҕор маннык дьигинэн бас билиини үллэстэ кэлбит буолаллар били заявление суруйалларыгар таһаннык курдук видимость такова окунан баран бу кэпсэтиһии баран баран истэҕин аайы били поэтапно баран истэҕин аайы туохтаабыт буолаллар олох даҕаны атынтан сылтаан иирсэн атын холобур интэриэстээх буолан тахсаллар.